Yeni bir videodan herkese tekrardan selamun aleyküm. Yine bugün de gündemdeki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Kıymetli dostlar, bugünkü haberlerimize geçmeden önce Ramazan ayınızı en içten dileklerimle kutladığımı belirtiyorum. Rabbim tutmuş olduğumuz tüm oruçları kabul eylesin diyorum ve ilk olarak bugün tarihlerden nedir? 21 Şubat değil mi? 21 Şubat 2026. 2 sene öncesine gittiğimizde 21 Şubat 2024'e gittiğimizde o gün ne yaşanmıştı? Hatırlayanlarınız var mı? Evet, belki de bazılarınız hatırladı. Kıymetli dostlar, Milli Muharip uçağımız Kaan'ın ilk uçuşundan tam 2 sene geçmişti bugün. 21 Şubat 2024 tarihinde Milli Muharip uçağımız Kaan ilk kez gökyüzüne havalanmıştı. Gökvatan'da buluşmuştu. TUSAŞ da bu vesileyle bugün sabah saatlerinde paylaşmış olduğu videoda Kaan'ın 3 tane prototipini yan yana net bir şekilde gözlerimizin önüne getirmişti. Tabii kıymetli dostlar, yeni görüntüler paylaşılınca prototip 0 yani ilk uçuşu gerçekleştiren Kaan prototipi ile prototip 1 önümüzdeki aylarda uçması beklenen prototip arasındaki fiziksel gözle görülür değişikliklerde tabii ki dikkat çekmekteydi. Sizler için mesela bazı detayları yakalamıştım. İlk olarak kıymetli dostlar, hemen böyle kuyruk kısmındaki değişiklikler bayağı bir dikkat çekiciydi. Devamında motorlar arasındaki açıklık, yani ilk prototipte motorlar arasındaki açıklık birazcık daha küçükken yenilenen prototipte motorlar arasındaki açıklık birazcık daha açılmıştı. Devamında kıymetli dostlar, uçağın gövde uzunluğunda da bir kısalma mevcuttu. Havalıkları da yine değişmişti ve uçaktaki çok sayıdaki anten yuvası da yine gözle görülen detaylardan bir tanesiydi. Ayrıca flapların boyutu ve yapısı da bayağı bir değişmişti. Onu da belirtmek istiyorum. Şimdi Milli Muharip uçak Kaan'ımızın prototipleri arasındaki farkları, en azından gözle fark edebildiğimiz farkları sizlerle paylaştım. Mevzunun karışık olduğunun farkındayım. Prototipler birbirine girmiş durumda. Fakat sizler için ben hangi prototip hangi yılda hangi motorla uçacak? Bu konuya dair bence önemli bilgilere ulaşmıştım. Sizlerle bir paylaşmak isteyeceğim. İlk olarak şunu belirteyim. Milli Muharip uçak Kaan projesi kapsamında toplamda 7 tane prototip üretilecek. Bugün 3 tane prototipi görmüştük. Neydi o? Test prototipi P0 ilk uçuşu gerçekleştiren prototip ve önümüzdeki aylarda uçması beklenen P1 prototipiydi. Statik test prototipi, yani en soldaki prototip yer testleri için Şubat 2026 yılında hangardan çıktı. P0 prototipi gösterim için ithal F110 motoruyla Şubat 2024'te 1. Mayıs 2024 tarihinde 2. uçuşunu yapmıştı. P1 prototipi önümüzdeki Haziran ayında uçması beklenen en sağdaki prototip var ya, işte ondan bahsediyoruz. İthal F110 motoru ile Haziran 2026'da ilk uçuşunu yapması bekleniyordu. Devamında prototip 2 görüntülerde yoktu ama uçuş testleri için yine ithal F110 motoru ile Temmuz 2026'da ilk uçuşunu yapması bekleniyor. Devamında işte prototip 3-4'te yine aynı şekilde ithal ABD F110 motorlarıyla 2027 yılında ilk uçuşlarını yapması beklenmekteydi. Son olarak işte can alıcı kısım şurası, prototip 5. 5. prototip uçuş testleri için milli TF35 motoru ile 2028 yılında hazır olması beklenmekteymiş. Yani mevzunun özeti, bir tane test prototipi, gördüğünüz o en soldaki Kaan prototipi var, işte o yerde duracak. Devamında 6 tane prototip üretilecek. Bu 6 tane prototipte peyderpey ilk başta işte yabancı ABD motoru F110'la, son olarak da Allah izin verirse artık yavaş yavaş yerli motorla uçmaya başlayacaktı. Milli Muharip uçak Kaan'ımızdaki gelişmeler bu şekildeydi ama ilk uçuşun üzerinden 2 sene geçti denilince de şöyle bir düşündüm. Yahu dedim, zaman dedim ne çabuk geçmiş ya. Dün gibi aklımda, yemin ediyorum, biliyor musunuz? Cumhurbaşkanımız Erdoğan işte Devlet Bahçeli'nin önerisiyle Milli Muharip uçağımızın adı Kaan oldu demişti. 13 dakikalık bir uçuş gerçekleştirmişti. Murat pilot yapmıştı ilk uçuşunu. Yani gerçekten zamanda hızlı geçiyormuş. Onu da belirteyim. Aslında bizim de iyiliğimize olan şeyler bunlar. Hani diyoruz ya işte, Kaan gel artık yerli motorla, gelsin artık işte 2030'lu yıllarda yerli TF35 motoruyla uçuralım. Bırakalım Amerika motor vermiş vermemiş tartışmalarını diyoruz ya kıymetli dostlar. Merak etmeyin. Sayılı gün gerçekten de çabuk geçiyor. Yani 2 yıl olmuş Kaan ilk kez uçalı. Sadece oradan pay biçin, anladınız mı? İnşallah o günlerde çok yakındır gelecek diyorum ve devamında şimdi Milli Muharip Uçak Kaan'dan bahsettik. İspanya'dan da özellikle de Milli Muharip Uçak Kaan programına yönelik ilgi devam ediyor. Geçtiğimiz haftalarda bayağı bu tarzda haber girildi ama bu sefer de Fransız basını bu konuyu gündemine almıştı. İspanyollar Kaan mı istiyor sorusunu sormuştu Fransız basını. Fransız savunma medyası Avia News'te yer alan değerlendirmeye göre İspanya'nın yeni nesil savaş uçağı ihtiyacı kapsamında Türkiye'nin geliştirdiği Kaan savaş uçağı programına yönelme ihtimali gündeme gelebilirmiş.
Haberde Madrid yönetiminin F-35 tedariğine siyasi nedenlerle mesafeli yaklaşması ve Fransa-Almanya ortaklığındaki ESCAF programında yaşanan belirsizliklerin alternatif arayışları gündeme getirdiği ifade edildi. Haberde bu ihtimalin şu aşamada teorik düzeyde olduğu ve herhangi bir resmi karar bulunmadığı özellikle vurgulanıyordu. Haberde ayrıca İspanya'nın Türkiye'ye Kaan'ın motoru konusunda yardımcı olabileceği de yazılıp çizilmekteydi. İşte bileceğiniz üzere Milli Muharip Uçak Kaan'ımız için TF-35 motoru gelişme aşamasındaydı Tİ üretimi. Kıymetli dostlar, İspanyollar da İTP Aero ile kendi havacılık motor firmalarıyla bir işbirliği yaparak win-win, yani kazan kazan bir anlaşmayla Türklerle bir ortaklığa gidilebilir. En azından bu konular İspanya'da tartışılmaktaymış. Artık ayağın beyan ortada. Yavaş yavaş İspanyollar Milli Muharip Uçağı Kaan'a bir adım daha yaklaşıyor. Zaten bu adamlar Hürjet'te Türkiye ile işbirliğine gidince, Hürjet satın alınca o gün biz demiştik bu yolculuk Kaan'ın artık başlangıcıdır. Kaan'a doğru gider bu yolun sonu demiştik. Kıymetli dostlar, yavaştan şunu belirteyim, bu haberler böyle nabız yoklamasıdır. Yani evet, İspanyol basını girdi, Fransızlar bir şeyler söylemiş. Kıymetli dostlar, bunlar aslında halkın, kamuoyunun nabzını yoklar bu haberler. İlk başta bir haber servis edilir, bakılır şöyle bir duruma. Tepkiler ne yönde? Olumlu mu, olumsuz mu? Aslında bu haberlerin bile servis edilmeye başlanması ciddi İspanya'nın Kaan projesine ortaklık veyahut da Kaan satın alımına yönelik bazı düşüncelerin olduğunun bence en büyük göstergesiydi. Onu belirtmek isterim. İspanyol dostlara bileceğiniz üzere yani kapımız sonuna kadar açıktır. Eminim ki sizler de benimle bu konuda aynı düşünüyorsunuzdur. Devamında kıymetli dostlar hep birlikte bir Bayraktar TB3'ün NATO tatbikatında gerçekleştirdiği gövde gösterileri durmak, tükenmek, bitmek bilmiyor kıymetli dostlar. Yani -5, -10 gibi gerçekten de çok sıkıntılı Baltık Denizi'nin hava koşullarında hiçbir hava aracı havalanamazken Bayraktar TB3 geçtiğimiz günlerde tüm NATO kurmaylarına şovunu yapmıştı. Bu sefer de kıymetli dostlar Bayraktar TB3'ümüz yakın bir zaman içerisinde Türkiye'ye de gelmesi planlanan Eurofighter'larla ortak tatbikat gerçekleştirmişti. Tatbikat esnasında Bayraktar TB3'ümüz 8 saat havada kalıp 1700 kilometrelik yol kat etmişti. Ayrıca kıymetli dostlar tatbikat esnasında Bayraktar TB3'ün kamerasından, yerli ve milli optik sistemlerinden, Asilfiller 500'den çekilen Eurofighter görüntüleri gündem olmuştu. Selçuk Bayraktar'da paylaşılan görüntülerdeki o hilalle Türk halkının Ramazan'ı da kutlamıştı. Görüntülere dikkatlice baktığımızda yani ay manzarası, Eurofighter kayarak gidiyor. Yani muhteşem anlardı ve Asilfiller 500'de kaydedilmişti o anlar. Demem oydu ki daha Asilfiller 600 vardı bileceğiniz üzere. Aselsan'ın hani şu Yunanistan'ı radar açmadan gözetleyebildiğimiz, Yunanistan havalimanlarından kalkan uçakları gördüğümüz, Atina'yı izlediğimiz Asilfiller 600 var ya, daha 600 vardı. Biz 500'le NATO tatbikatında Eurofighter'ları aya manzaralı bir şekilde görüntülemiştik. Burası mükemmeldi bence. Yani şunu belirteyim. NATO tatbikat sonrasında Bayraktar TB3'ün talipleri belki de yani kafadan bir 3-5 ülke kesin ekleyin. 11 ülke katılıyoruz ya tatbikata. O ülkelerin yarısı Bayraktar TB3. Ah keşke bizde olsa da hiç geçirmediyse ben neyim biliyor musunuz? Akabinde şimdi sizlere ne dedim kıymetli dostlar? Asilfiller 500'le biz NATO tatbikatında böyle ay manzarasıyla Eurofighter'ları çok güzel bir şekilde yakalamıştık. Şov yapmıştık dedim değil mi? Şimdi hazır kameradan girdik mevzuya. Kanada'dan şöyle yüreğimize su serpecek mükemmel bir gelişmeye uzanacağız. Kıymetli dostlar, mevzuyu hepiniz ezbere biliyorsunuz. Tekrardan aynı şeyleri anlatmayacağım. İşte neydi? Kanada demişti sen Azerbaycan'a destek veriyorsun Karabağ Harekatı'nda. Bundan dolayı ben Bayraktar TB2'lerde kullanılan Kanada manşeli kameraya izin vermeyeceğim, kullanamayacaksın diye ambargo uygulamıştı. Daha sonrasında yaşananlar zaten malumunuz. Türkiye özellikle de Aselsan'ın artık elini taşın altına koymasıyla alanında dünyanın en iyi kameralarına sahip olmuştu. O mevzu geride kaldı ama bugüne geldiğimizde Kanada Türk insansız hava araçları için değil, Türk insansız hava araçları teknolojisi için Türkiye'nin kapısını çalmaya hazırlanıyormuş. Bu konuda bir ilgisi varmış Kanada'nın. Evet, detaylar bir karşımıza gelsin. Kanada'nın savunma tedarik politikalarında çeşitlendirmeye gitmesiyle birlikte Türkiye'nin insansız hava aracı teknolojilerine yönelik ilgisinin arttığı bildirilmiş. Türkiye-Kanada İş Konseyi Başkanı Mehmet Yılmaz, Kanada'nın Türkiye ile savunma sanayi alanında teknoloji temelli işbirliğine ilgi gösterdiğini belirterek insansız sistemlerin yalnızca ürün olarak değil, teknoloji olarak değerlendirildiğini ifade etmişti.
Yılmaz, Türkiye'nin insansız hava araçları, silahlı insansız hava araçları ve insansız deniz sistemleri alanında geliştirdiği kabiliyetlerin Kanada açısından önemli bir potansiyel sunduğunu belirtmişti. Ben bu haberi aktarırken kafanızdan eminim ki bir ton fikir geçti. Acaba biz bu Kanadalılarla nasıl ödeşiriz değil mi? Şimdi biz içimize o dönemlerde bu mevzuyu atmıştık. Ama dedik bir gün dedik biz bunun hesabını sorarız. Yani kısacası komşu berbattı ve bizi süper bir ev sahibi yapmıştı. Olayın özeti buydu. Yine görüşlerinizi yorum olarak belirtirseniz eminim yani ben yorumları okurken haykıracağım. Yani onu belirttiğim baştan Kanada'dan acaba nasıl öcümüzü alırız? Bence güzel bir soru. Yorumlarda düşüncelerinizi belirtin. Son olarak da kıymetli dostlar bugün Akıncımız Murat AES radarıyla çok mükemmel bir uçuş icra etmişti. Özellikle de Akıncı'nın Murat AES radarıyla hedefi kaç kilometre öteden takip edebildi. Bence bu dikkat çekiciydi. Kıymetli dostlar görmüş olacağınız üzere Bayraktar Akıncımızın Murat AES radarı aktif edildikten sonra radar ekranında böyle artık farklı hava araçları gerçekten de net bir şekilde görüntülenmekteydi. Yani buradaki mesafe şimdi 160 yazıyor ama 160 mesela mildi. Yani yaklaşık olarak 300 kilometreye falan tekabül etmekteydi. Şaka değil yani 300 kilometreye kadar bir alanı biz Akıncı gibi bir platformdan izleyebiliyorduk. Hem de AES radarla izliyorduk. Şu olayın örneği dünyada çok az rastlanır bir olaydır. Niye biliyor musunuz? Bu kadar ekonomik bir şekilde Akıncı'nın havada işte uçuş icra ettiğinde harcanan para ve Murat AES radarının açıldığında işte gözetlenebilen alan. Bunlar düşünüldüğünde bu kadar ekonomik bir şekilde dünyanın hiçbir yerinde AES radarla havadan bu kadar kolay, bu kadar maliyeti düşük bir şekilde, ekonomik bir şekilde gözetleme yapamazsınız. Yani aslında Akıncı burada diyor ki arkadaş ben artık gök vatanı ne bileyim işte Türkiye'nin dört bir tarafından aynı anda Akıncı havalanır. Sınırlarımızı 3'er 5'er saatlik uçuşlarla şöyle bir gözetler. Çünkü 300 kilometrelik bir göz var. Murat AES radarından bahsediyoruz. Açıkçası maliyeti çok da düşük bir şekilde bu gözetleme, bu devriye faaliyeti icra edildikten sonra Akıncılarımız üste dönecek. Biz eskiden ne yapıyorduk? İşte herhangi bir tehdit mi var? Tehdit olduktan sonra F-16'lar çıkar kalkar. İşte bir ton yakıt yakar, bir ton parça eskitir geri dönerdi. F-16 şimdi bekliyoruz. Allah'ın izniyle işte bu kısır döngü bitirecek olan paradigma bu şekilde. Akıncılar, AES radarlar. Önümüzdeki dönemlerde zaten hava füzelerinin atışı da zaten peyderpey gelecektir. Orasını hiç dert etmeyin. Eğer kanalımıza ilk defa gelmekteyseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videomuza gerçekten beğenmişseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basarsanız bizleri oldukça mutlu edersiniz. Ne diyelim o zaman hayırlı Ramazanlar. Rabbim tutmuş olduğumuz tüm oruçları kabul etsin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Sağlıcakla.